amen. Rero wihangane, Imana irakubona kandi iyakuremye irazi byose kuri wewe. Uzoshinga intare utubwira ko Imana yagaruye umugabo wawe. Imana iguhezagire cyane. Amen. Murakoze cyane papa. Malofu, namubwiye iminsi myinshi naraguhanuye, ariko simbona impamvu ndashaka kumva. Grand frère, ukunda ufashe decision wewe nyene yo gusara uzosara, kuko ico nzinze ko mu kazi wataga ata ibintu vyo gutereza stress nk'izo bihari. Nibaze wacanganikiwe nuko ivo baba nabwiye iminsi myinshi nta kindi yo gutumira atari umugore wawe. Hagarara nk'umugabo, apana ko umugore aguhindura umusatsi. Grand frère, bisa nk'akubwiye gerageza byikuriye mu mwemesherano. Vivi, mu bintu biriza umugabo benshi bakunda kwibaza ngo ni kubura akazi, kubura amafaranga, ariko nimba hari ikintu kimwe gishobora kubabaza umugabo ibihe vyiwe byose byo kubaho, ni kuba yo kwicirwa urugo rwiwe. Yakunda, yashinze yishimiye, afitiye intumbero, ariko icyo ni igihagije. Ni kubona neza yuko abatubabaza aribo twakunda, abatubabaza nibo twahaye agaciro. Umugore wanjye je namuhaye agaciro, namuhaye ikintu cyacu cyose je nari ntunze. Narifise uburyo bwo kurondera abandi bakobwa barondeye kugira ngo ducange ibyanje, ariko nakurikiye umutima. Wa mutima umbwira neza yuko gukunda atana kimwe urabirako. Nkunda umukobwa nk'uyu, ndamuha ubuzima bwanje bwose, ndamwizera. Ndangije niwe nshuti narifise. Uyu niwe mugenzi wo mu nzi wanje nari nkunze. Ibintu usa niwe famiye yanjye je mfise, ariko ntiwabava no kubona abantu imbwa zitazi iyo namukuye
Tita kunyononera. Nilikuwa ndira. Hara musozi n'umuntu w'umugabo. Umwana muto. It's okay. It's okay. Ibintu byose kwisi bifite intangiriro n'iherezo. Ariko icyo nakubwira nuko inyuma y'ibi bintu byose biriko birahaba Imana ibihari, kandi hari igihe dusenga dupfukama dusaba Imana tukabona ko yatwibagiye, ariko ibirindiriye hahandi biteze kukwicira aba ari igaragarira. Karibu. Karibu, subiramo karibu twumve. Ndenyene ko horuvye wanje reka mveye gwawe na. Da fisi kibazo kimwe gusa ngo bakubaza. Kabiri kangahe wewe ngaha muri nonze ujejwe ukubita abashitsi baza ngaha? Abashitsi. Ya. Hama umushitsi yavuye. Ubu rero warabaye intare y'ingore. Ubona yuko ngaha nizi ntebe hoteruro uga. Usigaye ufise ingufu zingana iki wewe? Imba bakuntumye we nk'iyo ndaya yawe nyene. Uno munsi ndakubwira ucunga amajambo ushobora gukoresha kumbwira. Urazi chapo Mufise? Urazi umubabaro Mufise? Imisi yose ngo gutwara igitunga gutanga kuraka. Jeje ntagira umubabaro. Gushika nawe mukwegotera mukogotera baza kwegana ruga munzu wanje. Urumva urugo ushaka ntirube urugo nyabagenda. Ntiruke urugo nyabagenda. Nyamva gore. Shira birarura tora na telefone yawe je sinzobona kuve yawe. Ko wumve. Umviriza ndakubwira. Mimbuzi kuzo cetwe kwirukana abashitsi baza ngaha. Shira birarura ndabikubwiye. Ngurazi kugwana. Kutaje kugwane na jewe uza guhamagara abantu uhananura abantu iyo bibereye kugira ubanike. Sindanara bakungaha hazosanga hariyo nibiziga by'abantu baza kunda ngaha ukabafata ukabanika wewe. Uze kugenda umwicaye. Wewe wona bikora. Genda umwicaye. Wona bikora. Uri kumbwira ko ndumwicaye ko ndaza gutanga ngaha munzu wanje. We uchunge ibyo marira. Ariko uri umugabo gito. Uri umugabo muki wewe udashobora gutahura icumi wewe. Vivi, uzi yuko amarira yanje yose natewe n'inshuti magara? Uzi yuko umuntu tugenda ari wa muntu twagenzanye? My love. Grand frère. Gerageza kwiyakira. Gerageza kwiyakira. Niko zuba. Ariko relax. Uretse ko inshuti yanje kuva kera yubwire ko nagize no gukomeza nk'uko kuko umugore va my love tutufashika kumenya undi muneka inshuti yanjye ihangayika vuba nditeguye gukora buri kimwe kugira ngo inshuti yacu
mbona igishimo. You are my friend, man. Thank you. Thank you, bro. ukora gukora amakosa ukora no kutiyano isuko mugabo bawushigiye Ngo rero twirukana abashitsi ngaha. nuko rumbuzi ico muri Twirukana abashitsi ngaha. Igiki? umviriza nakubwiye Hariho nakwihanganiye kenshi Hariho limite baza ngaha. nakwihanganiye Iyi kenshi ni inzu yiwanje twumvikane. Iyi ni inzu yiwanje. niba wari kose nyine kwibabarirano ukora kunshira umukora no kunyuka nta nisoni undi umwicaranye usigana n'umwicaranye Uzatwumvikane. Ugende gahoro. Uhamagara umuntu ngaha kugira umunigire mu nzu. ubwo rero wararavye ico agasuzuguro wowe Yagiye kukwitwarira. Umviriza. Zenda bigere bigende. yipfera ahubwo yobakoze ko sinzoburana nawe nzoburana nawe wewe kuko uri umugabo bwito Nije naguteye kuza kumunigira ngaha. ni watumye ushaka ugenda n'umugenzi wacu nta nisoni Ete sisa. ubwo Ugendana n'umuntu usirisanzwe. urumva rero ufashe umwanzuro wo kuca inyuma no kundururika sawa Narizaniye akazi singire. Vivi. Wambereye inshuti nziza. Wambereye inshuti magara pe. Aho nababaye warababaye. Aho nanezerewe waranezerewe. Kandi ntankeka. Uwakoze ibi azovyishura. Marofu. That's go nza kuvuga. Shut up! Vivi. It's okay. My love. Vivi, nta jambo nari mufise cyo kumbwira. Nta kintu na kimwe mufise cyo kuvuga. Nagukoshere iki? Basi mu buzima twacanyemwo. Nikiye kintu kibi nagukoreye cyo tumuvuga ati ngomba nje kwihora. Unyihora kuki? My love. Mufise ndakubwira. Je kuva umunsi uza kumwiza n'umugore wawe. Ico nakoze namaga umugore wawe. Ndamuhanura. Kugira ngo basa kumvira. Ariko natutanyizera. Iki mpazi nuko ntazofasha iyo foto. Umuhanura. Vivi. Musomana. Iminwa ku yindi. Vivi. Bwabugenzi. Babantu twita aba best bacu. Bamwe tubwira ibyacu byose. Umwe mugaruka mukaduhemukira. Vivi urampemukira. Vivi naguhaye umutima wanjye wose nk'inshuti. Kuruta abana batwose rimwe. Ariko uno munsi nkureye ibi. Niwe watumye ndira mu rugo. Uzumbwira amajambo. Kumumeze nk'imbe bamushushwe. Ingimuwa. Fine. My love. It's okay. Gusa. Kuva kuri no saha. Let me tell you this. Niwambona uzumpunge. Nubwo uzobona ikiziga canje aho caguye. Utuvuge kutanzi. And then umunsi nzosubira kukubona inyuma y'umugore wanje. Vivi. Ingo ntiharize gufata ku gakano. Barayigisha iki? My love.
ivyo navyo ni biki ivyo ni iki madame uri umwanzi ufashe niwe wabonye kubereye reka mwicara kazire bazira reka mwicane tanga amahoro ewe tuza tubivugane wa mugore reka tuza tubivugane warigeze ushaka ko tuyagaje nawe uri wafashe umwanzuro ya ico narondera mu rugo rwawe ntaco naronse amahoro nakeneye urukundo nakeneye ntabwo naronse uri isakoshi aya n'amaboko y'umwicanyi aya n'amaboko afise amaraso y'ubwandu urafise abakokorako kuryoherwa ibisigaye je navuye aha uca umuhamagara yinjire kuko iyo ukubuye ubucafu burasohoka hanze umva nkubwiye aha wowe usohoka bikakunanira gusubira kugwinjira wubatse na nini umwe azorara hari undi arari hariya umwe azokoza amaguru undi yoza inzara undi yoza umutwe jeje ntibindaba urukundo rwarampize ivyo n'ivumburo ufise sawa ivyo n'ivumburo sawa muhamagare ushobora kuguherana ukibaza muhamagare umubwire ko ngiye yinjire ubucafu koshi sabisa ko subiza hariya ndakubahuka subiza sakoshi hariya ndakubahuka ndakuviriye mu buzima nk'amahoro ariko shari n'ikindi nanyibagiye pasiteri yaturaganishije reka nje kumubwira ko yoga ariko kuraganisha warongoye umugore agira kabiri sabisa koshi ngaho tuza usubiza isakoshi ngaho ugende ujya he none uri umwana nakubwiye ko pasiteri yewe mpamagara kuraganisha igira kabiri umva uko mubwiye genda bari bakurongora ukuru usohotse kugira usubire kugwinjira bizokugora mana cyo cyiza nibyo kumvira abagore asiye mugabo mwiza ndagusabye imbabazi ndazi ko ari byinshi nakoze bikubabaza bitunutse umutima wawe ndakwinginze mbabarira ibuka basi byiza n'ukuntu wankunze mbabarira ndi munsi y'ibirenge byawe ndakwinginze mbabarira Nusa naguhanuye kangahe Nusa nari amajoro angana gute ku bwawe nari amajoro angana gute ndira kubera wewe amajambo yanjye yose nakubwiye ntiwambwiye yuko mvuga nka pasiteri mu isengero igihe nako ndaguhanura ndakwigisha ingene urugo rugomba kumera Nusa ni igiki ntakoze ni igiki ntaguhaye uyu munsi urubahuka ugapfukama imbere y'iwanje ngo ushaka imbabazi umva ndakubwira nimba hari ikintu kibi ku isi ya rurema mu buzima bw'urukundo ni kubona inshuti yawe magara ari guca inyuma ku mugenzi wawe nakwiye niki wari kujya kurondera kwa bibi ni iki nakunye wari kugira impamvu yo kunca inyuma yo kujya gusambura urugo rwawe Nusa wowe uri shetani mbi Nusa uri n'ikibi nimba koko Imana yarataye amashetani mu ngurube sinkekeranya neza yuko ari amashetani yaje muri wewe Nusa uri mubi uri kibi uri inzoka ndakwinginze ntushake ko mvuga ibintu byinshi ndagusabye ufate ibyawe ugende kanatsinda igihe ndakuzana mu rugo iwanje nagukeneye ararora neza nta kintu na kimwe wari ufise ubwo rero kugira ati nta kintu wari ufise ndakubusubire inyuma ndagusabye umvire mu rugo biki cyoroshe narahindura isura ndakwinginze
ntujyane n'ukwishavu kutwara urugo no kwihanganira ndagusabye umbabarire sinzosubira ndi munsi y'amaguru yawe ibyo nakoze narabonye ko ari amakosa kandi byari imyoshane ndagusabye sinzosubira ndaragusezeraniye yuko nzakubyarira n'umwana Nusra, mu isi y'urukundo habaho guhariranira, ibyo sindavyanse, ariko hari ibintu byiga bivugika mu mutima w'umuntu. Ibyo yakoze ni ibintu biremereye cyane. Ego sawa, nturi uwa mbere nk'uko wabivuze, ariko abagore benshi bameze nka wewe ni abagore baje kubaka batazi icyo baje kurondera. Kujya kubaka si kubana n'umugabo mu nzu gusa, hari inkingi z'ingo. Ibaze nko kujya kuca inyuma atacubura, ibaze kujya kuca inyuma atamarongo ugiye kurondera, atakintu kimwe wabuze mu nzu ugiye kurondera, ari ibyifuzo by'umutima gusa. Uzoryamana na bangahe? Ko na hano kenshi amajambo yanjye kuyagwiza n'ubusa. Uno munsi w'ibyo nteye ugarutse kwicuza. Urabizi ndagukunda, kandi hambavu y'ivyo nkunda urugo rwanje kuruta vyose. Nta munsi nigeze numva nifuza ko nosambura urugo rwanje naweho, nubwo wakomeje kubimpagikiriza. Ariko ijambo imbabazi ni ijambo rigizwe n'indome umuntu ashobora gusoma cyangwa kuzivuga bisanzwe, ariko mu gihe utazi uburemere bw'ijambo kubabarira mu mutima w'iwawe ngo ubihe agaciro bw'icyo wakoze, kumva ko utazokongera, iriya jambo ripfa gusa, ariko rirakomeretsa mu mutima mu gihe wasabye umuntu imbabazi, ejo bikazongera. Nusra ntibyasubira, umutima wanjye uzoba ugize ubumwere. Gusa mfise ikintu kimwe nshaka gusaba. Nshaka kubanza kwipimisha nkamenya koko ko buri muzima, kuko sinzi igihe wabikoze mwibanga ntazi. Sinzi nabo maze guhura n'abakuri bari vipi wenyine. Ubwo singomba kwikwegera ibibazo, singomba kwikwegera urupfu mu nzu y'iwanje, nubwo nashaka gukura. I love you.